Sari kaham gai an bidi katala joton lam suko noro ani thaimel tatel nungoi saimang khana tamne baga phaika taisa norok bai kok thai thai salin baga phaimani polen jeng paithak jara nai tongdi sini mangpura tai kaisa kusai phaika burbai chula horo tongoi manjakmani tongmai sita tongoi manjakmani jeng phunugya hintete phano ma phunugo tamne hingka tabuk ni cherai rok tamne future o cherai rok surungnaise jeng obono hai rok no chung muthakna nangnai muthakya hingkai sini cherai rok tamongnai ama hai mela rogo naidi asike tontholaijak musalaijak ama hai tongmung sitaron chung dakte muthakna nangnai muthakya hingkai chung taibo sin tipar sara kulungnai tabukni future nini ama babu chung asike nono kosto ke puji tobokha norok tabuk sikala songmani jorake nini ama babu chungni kok khunaya nini ama babu chung asuk ginani jimi kotor khioi puji tobokha hingkai tabuk sikala songmani jora hingkai ning tabuk nini ama babu chungni kok khunaya hingkai tabuk nung jodio melao thangka hingkai nini ama babu chungno nung sawai thangka hingkai thekno nini ama babu chung to nono nung sai thangka ba thangdi dolok bai thangdi nini sinijak borok bai thangdi hini roholka hingkai norokai tamoni bagoi asike mela rogo thekno mela rogo tongthokdi ongodi asike tabuk oma haike tongmung sitara rok oma haike charok birok oma haike musana nangya bole asike nung thekno mela thangdi digi puja thangdi hingkai norok thekno digi puja rok nai phaidi kaham ke dolok bai thangdi hingkai nini dara chungbai nini bai chungbai nai phaidi hingkai nini ama chungto oma haike mela rogo thangoi oma haike tongmung sitara rok oma haike musadi hini to rohya bole omni bagono sini tipar sarok omni bagono sa burum thwi tongo kisapono wansukya asike nini ama babu chung puji to mani huda mongana se bole hingkai tai kaisa maso tabukni cherai rok tabuk norok se oma haike phurungoi tongo hingkai tabukni cherai rok tamongnai norok no nungkha hingkai surungnai bole oboni bagano chung oma hai rok no chung tongmung sitara tongnai rok no chung oma haike muthakna nangnai dele no oma haike ongoi tongkha tabuk thekno melao thangdi norok melao thangdi nini sinijak nini parani sinijak nini bai chungbai nini dara chungbai nini ama chungbai mela naidi oma haike thangoi tongthokja thokke oma haike tongmung sitara oma haike musana nangya bole puja rogo sa burum no sini borok hai thwi tongo oma haike kisapono bujipaiya sini borok chung oma hai borok rok no chung oma hai rok no chung boma hai kisi muthaksinai sanana selete phano ma sawo kaisani burui tongte toi tai kaisani burui bai oma haike hamja layo tei khalai mani omo sa burum no youtube hapkai nungo omro hai rok no chung boma hai kisi muthaksinai sana sele suka norok no hingkai norok oma haike phurungo tongkhai tabukni je cherai rok borok norok no nungoi surungnai bole oboni bagoi chung boma hai kise muthaksinai oborok no chung dele social media sai bo nayo chiri bo sai nayo norok no nokto bo kok khanaya oma hai rok no dakti chung muthakna nangnai muthakya hingkai taibo sini future taibo chung kulugoi thangnai sini tipar sarok nung nini buri tongkha hingkai nini buri bano nukhung khai tongdi naithok machang khei basa buti rok boma haike kusugo tilangnai oma hai lekha pora khei tilangnai oma hai rok naidi nungbo nini chula tongde tai kaisani chula bai lai thangmani oma hai rok no chung dakti muthakna nangnai nungbo nini chula bai nungbo nukhung khawai khusiki tongdi hingkai nung tabu tai kaisani chula bai tai kaisani buri lalai kheto nini nukhung bainai nini pura nukhung aswk naithok machang chang kwrwi painai obono ta joto wansukoi babiyo obono oma hai rok no muthakna nangnai chung muthakya hingkai taibo sini omo sini tipar sarok kulugoi painai।